E fiscal di Montgomery a presenta documentonan pa aresta Adrian Peterson despues cu e running back di Vikings admiti cu el a usa droga. Peterson a admiti ser un miembro di personal cu el a dal un chaiba prome cu a tuma muestra di orina pa e test di diaranson. E interes ta grandi pa e di 10 torneo di tennis di Aruba Bank na Eagle Sport Club cu ta bay cuminsa un dia prome, esta 23 di october. E hoben tenistanan ta sigui train cu miras pa e di 10 torneo di Aruba Bank. E torneo lo ta di 4 dia mirando cu e interes ta grandi. Nos a pensa di haci 4 dia pa e motibo interes ta grandi. No, nos hopi caba inscripcion ta drentando y e torneo aki nan un torneo cu tin su 10 aniversario kiermen mas interes ta bira ora na parti di hungado, no? E otro categoria tambe interesa awor mustra como intermedio cu un categoria cu ta wordo no ta wordo mucho hunga, anto bo ta si pone. Intermedio ta algo cu bin cu ne pa federacion, no, sobre cu mayoria di mucha nan cu ora cu nan hunga e ranking mes cu nan schrijven prome round caba nan ta cay afo, kiermen ta un mas un overhand di 14 pa 18 aña, 16 ta cay afo. E ora nan mas start cu ne 2 aña pasa y ta dunando resultado pa sobre a maioria inscrição que drenta aqui dentro de muito menos de 16 e muito menos de 14 e de muito menos de 16 com intermédio, 14 intermédio. Mi kier calcula cu nos ta tin un draw na di dos draw di 16. E muchanan di mini tennis lo hunga nan wega nan diadomingo, cu ta dia 26 di october. Semper ta asina, no? Semper ta asina cu 4 dia caba bo por hinca mini tennis. No? E mini tennis ta hinca riba un diadomingo, tambe tin di 9 or pa 10 or. Pero ningun hende no mester tin miedo, pasobra tin cancha suficiente. Ban bisa pasobra cu nos na Aruba cu nan yega organisa torneo na Holiday Inn cu dos cancha pa ranking. Y na La Cabana tambe tres cancha tin ranking bay door. Kiermen aki nan mi ta kere nos tin cuater cancha, y ta bay facil y mi ta kere un mucha, dus ouders no mester tin miedo di schrijf na in tocante di cancha, cancha di suficiente. Pero e lo keda un ranking bou di auspicio di Aruba Lawn Tennis Board? Tin, ta keda un, nos a but'e pasobra mi ta bisa nunca start como un ranking. Nos a organisa su 10 aña, 2 aña, nos a duna bon oportunidad di ser bon. Tabata 8, 9 aña como ranking, pero nos a duna nan oportunidad di run bou di nan auspicio. Pero ta nos run semper. Ta semper. Tur tournament na Aruba ta Eagle Club run, run cu Record Club. Bond no run nada. Bond ta sinta nada, nos ta busca sponsor y nos ta zorg pa torneo bou di auspicio di nan pa bira un ranking. Awor si nan kier haya ranking, si nan kier asina ranking, tin problema. Pa mucha nan, mari pa bin ranking. Ma como de pero no mester perde hunga di mucha pa un torneo di ranking. Bon, nos a but'e como ranking, mi ta spera cu nan cu nan lo acepta of no acepta, pero e ta bay door. E ta bay door, e un torneo grandi. E un torneo grandi. E un torneo grandi. E fecha no biaha mas ey? E fecha ta 24, 25, 26. Anto, den, si nos a pensa riba un diahuebs pa start cu ne, pa kita peso ora nan, cu mucha nan por hunga normalmente, categoria na pisada 18, 14, cu nan por hunga na vola set trankil. Bola set. Si, ta bay door y mi ta kere ta di celebra, pasobra di 10 aniversario y mi tin fe y confiansa cu e tournament aki nan ta bay bira un dia mas grandi. No? Esey bon dilanti. E club nan ta busca sponsor pa e torneo. Anto, ALTB kier mi rond cos. ALTB kier bay cu bolo completo. Esey no por. Informacion cu nos tin cu ALTB ta buscando entrenador di Republica Dominicana. Tur tempo nos entrenador a haci bon trabou, nos funcionando gana torneo, yega leu. Awor di repente ta un di Republica Dominicana. No por shona. Nos tin suficiente entrenador capacita y cu papel aki na Aruba. Ronnie? Si, cu no, landamento bay bon, mas anochi bo ta pensa e resultado, no? Sigur cu si.